Only one. Only one. Only one. Koj puas yuav? What color is it? You like it? Okay. Okay. Okay, put right here. Ooh. Thank you. Come here. Ntshai ntshai, ntshai lawv niag taub hau dab ntawd tsis paub ntshai rua. Ntshai ntshai tsis tau qhob noom. Muab tso no, muab tso hauv no, muab tso hauv no. Put right here. Oh. Only one. Okay. Ntshai. Tus niag loj los loj, tus me los me. Ib pliag cov pem no mas lawv haj yam tsis kam yuav. Happy Halloween. Daniel here. Daniel. Awesome. Hey, there you go. Your Royal Highness. Happy Halloween. Happy Halloween. Thank you. Ntshai ntshai. Ntshai. I gave him some. There you go. Thank you. Thank you. Happy Halloween. Ntshai tsis ntshai. Happy Halloween. Ub, lawv ntshai li. Lawv tsis tau mus nrog lawv ntshai. Two, only one. Only one. One. Okay. That's it. Good. Okay. Yeah, okay. Ooh, you touch too much. Okay, good. Thank you. See you, Austin. Okay. Kab Liam los pem no, Kab Liam. Tus pem haj yam txaus ntshai. Tus no ces dev nyoos tsis yuav nws cov qhob noom. Dev nyoos ntshai, dev nyoos tsis kam yuav. Were you scared? No. Kab Liam khiav los. Neb puas ntshai tus ntawd? Oh, you not ntshai, okay. Happy Halloween. Okay, khaws los. Lawv yam ntshai. Ntshai tshaj plaws. Otherwise, Angie and I are gonna eat it all. Ntshai mas tsis. Angie and I mean me. How are y'all today? Fine, how about you? Doing very well. Good to see you. Yeah. Grab you one or two. Yeah, okay. Thank you. You, sir. Thank you. Get your couple. Kab Liam, kuv kho koj hauv plaub rau Kab Liam. Txog cov tod mas tsis kam yuav qhob noom, ntshai. Austin, los tom no, koj tom koj los. Ok. Ok. Rau no. Nws los, los peb ab neb los. Kab Liaj los no, Kab Liaj. No, no, no. Ua laij tom no. Yeah, it's okay. Koj dhia mus txog tod, niag dab nyob tod mas koj haj yam ntshai. Yeah, happy Halloween. Happy Halloween. Yeah. Nyob nej mus los pom nce no. Ob thiam. No pes tsawg lub tsheb? Plaub kab. Tau ntau yom. No mas yog qhob noom tiag tiag. Ntshai ntshai pab no. Tais caus, tais caus. Sir? Very nice. Thank you. There you go, man. Tej nws xav li yog npa los xyov nws xav li yog tsis. Happy Halloween. Tej nws xav lub ntawd yog npa los yog ntej. Koj puas yuav? Take one only. Okay, good, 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 good. Take only one. Yeah, thank you. Thank you. You're welcome. You look beautiful. Thank you. Yeah, only one, okay? Next one. No, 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 no. Txhob kov lub koj. No, no. Mus tom daddy no, mus tom daddy no. Oh, it's okay. Ib pliag mam mus yuav ib lub rau koj. Daddy tuav nws tes no. Tuav nws tes. Na, qhib koj lub hnab los. Happy Halloween. Tus ntxas mas ntxim sov rawv. Dinosaur. Ub, niag dab ntawd ntshe Daniel ua tsis yuav nws cov khoom. Thiab los pem no kab liam. Tsis muaj tsis lawv sib tham. Lawv sib tham. Tos lawv mus no tso, kab liam los no. Ok. Bye. Happy Halloween. Yeah. Thank you. Hi. Happy Halloween. Thank you. Happy Halloween. Happy Halloween. Papa. Papa, go home. Puas li.